Nakita kita ha social media han mga buligan anwaray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugad din panhatag in disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Pati naan panhatag in relief packs, emergency employment han mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa warayan ni panhatag in pagkaon or kun ano-ano pa. Wag seryosohin, good vibes la! Maupay ang kulob, maayong hapon kaninyang tanan. Ayong welcome back again sa akong segment nga hashtag in real life. Okay, so naghatag po ako yung pakianakan akong nakalabay nga episode kung gintapos mo muna na akong video. Ayan, so aminin akong pakiana. Ano ang pinagkaibahan bago pala ka mo nga mag-uyab ganyan na kamo lagi hap. Wow. Okay, so basta akong taan mga comments and aton mga netizens. Ayan, so syahan amo inihi. Ayan, so nadiri nga igyakan ko't iya ngaran pero iya picture dalagi hapon. Shout out pa rin sa'yo. Ayan, siring naman niya. Ang dati, permanente kami may monthsary. Yan na, maski anniversary, kuray na. Ayan, bakit nagtitipid-lati mo pa, Liz? Bigatigan na gagawin tayo na, labi na kay pandemic. Imbis nga pumal kita in roses, chocolates, nan kung ano pa na mga ka-extra dida. Ipalit na lang natin hin usa-ka-saka mabugas. Paano usa pa kabulan? O, diba? Ayan, so paano naman natong sun nga nag-comment amay ni Jelly Hustembaste. Ayan, siring naman niya. Shoutout niya yan na imo. Siring naman niya. Ang dati halos kada oras ako niya gintatawagan. Yan na, maski text, panalagsaon na gudla. Enemy reaches the battlefield. Smash them. Request back troops deployed. We can do it. Keep it up. You have been slain. Kung nadiri ka mga magbulag iti, sweetheart, honey babe, sugar mamay, tawag-tawag agad kami danay. Wow. Iba na yung tiny nga atot urusturya, hasunod nga episode. Gusto ko mabaruan ito yung opinions. Just comment down below and don't forget to like and follow our Facebook page and don't forget to subscribe to our YouTube channel. It's hashtag AnwarayOfficial. Ayan, daming salamat. Iyo patid sumpayan. Oh, ayaw naman kamo pagpadara ha. Good vibes na kita. Kay damo't natatabo nga diri ta ginaaro in real life. See you on my next episode. Bye!